Esta mañana se formó la tormenta tropical Ramón frente a las costas de Oaxaca. Se ubica a 155 kilómetros al sur de Bahías de Huatulco y 165 kilómetros al sur-sureste de Puerto Ángel, Oaxaca. Tiene vientos sostenidos de 75 kilómetros por hora y rachas que alcanzan hasta los 95 kilómetros por hora. Se desplaza hacia el oeste a 15 kilómetros por hora. Se espera que provoque lluvias en Chiapas, Oaxaca y Guerrero. El Servicio Meteorológico Nacional informa esta mañana que se prevé que esta tormenta tropical se aleje en los próximos días de nuestro país.